Teoretycznie jest. Dobra, lecimy z tym Red Deadem. Długie to jeszcze jest? Nie jestem jakimś fanem westernów, choć prawdę mówiąc, to jest nawet całkiem spoko. Aktywności. Dobra, jakieś frontiery. Jest długości GTA. Dobra, to już poprzechodziłem. Dobra, nie chcę mi się nad tym patrzeć. Kiedy się przejdzie, wtedy się przejdzie. Dobrze, kontynuujemy, bo mimo wszystko Red Dead Redemption jest... Nawet. Kiedyś grałem kiedyś w Westerna, taki sam. Ja grałem jeszcze kiedyś w Call of Juarez 1 i chyba w Język Krwi, drugą część. Obie gry były naprawdę spoko. Grało się super. Jakieś wybitne nie były. Jakieś wybitne to gry nie były. Ale Red Dead Redemption nawet spoko. To jest po prostu GTA w klimatach westernu. Długie te loadingi. You can now purchase and bla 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 bla. Zmienię sobie. Tutaj nie zmienia, może. Tu zmienię. Bo display, o właśnie. Saturację zwiększę, żeby bardziej kolorowo. Uwaga, jak to będzie wyglądało? Kolorowo i o wiele lepiej według mnie. Te dali mojemu kuniowi siodło, ale w zamian odbierali mi 20 klatek. Dobra, zaliczmy wszystkie zadania Bonnie. Gajmy dalej. Jo, Boże, to w 15 godzin uda się przejść. Skoro to jest długość jakiegoś przeciętnego GTA. Się skupimy tylko i wyłącznie na fabularkach. Wydaje się, że nie ma szans. 20 minimum. No ale tak na serio teraz, kiedy Gothica planujesz ogrywać, więcej nie ma, pytam. Jak skończę PSA trójkę? Już sobie ogarnąłem wszystkie mody, OBS wykrywa bez problemu Gothica. Wydaje się nie być jakichś problemów. Także no, skończymy 2-5 w wersję, jednego już gramy i Redemption już tyle. Liczę na to, że PS trójkę skończymy do końca stycznia. I think we can handle that. The cows get real ornery in bad weather.
It's more work, but I'll show you how to deal with them. I'm gonna save my voice for the herd. It's gonna be hard shouting over this storm. A i owszem, Dezen będzie już w lutym. Przynajmniej liczę na to. Kiówka ucieka. Kiówko szybciej. Kiówko! Czy nie skończył gifta? No się Madeon. No nie, no super. No kliówki, głupie kliówki, na miłość boską, pospadały. Only. Uganianie bydła, no najlepsze, najlepsza gra na świecie. Ty kijówka, wracamy do sada. Niech już zaczną się jakieś, nie wiem, momenty z akcją, wybuchami, jakieś GTA takie prawdziwe. Gonitwa za kierową 3. Pierwszy ekskluzyw. Krówko, nie uciekamy. Krówko, wracamy do stada. Dobra, króweczka. No nie, no krówko, na miłość boską. Nie możemy je związać po prostu. Gdzie wy do cholery idziecie? O wy! Ty, a ty gdzie? A pani kierówka gdzie? Wracamy. Ja zawsze chciałem poganiać bydło.
A już jakby... No w sumie tak. W sumie robię. A w zasadzie no... Dzień jak co dzień. Tylko to bydło ładniej pachnie. Yeah, mission complete. Respect. Czyli nie mam żadnej misji od Bonnie już, co? Dobra, spoko. To będziemy teraz pracować z panem... detektywem, nie, szeryfem. Tak, tak, tutaj są panowie szeryfy. No to dobra. Płotka, bieg dajesz. Płoteczka. Jazda przełajowa, ulisko. No to niestety Płotka, musimy naokoło jechać. A do miasta daleka droga. Dał mi 4 dolce, miło. Dobra, ale może schować błęd, wiesz? Pięć godzin później jazdy po pustkowiach. Kurde, to jest równie fascynujące co Fallout. Płoteczka, zostań. Chcesz pogadać z panem szeryfem. Hello? Hello? It's Armadillo 731. What is it with these things? Hello? It's a new line. Hello? Hello? Sounds fun. What's happening? Yeah, if it's important, they'll send someone down like they did with you. Suddenly, the world is full of days. I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest. They can do it in 6 days. Things have changed. They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness. I'm not sure I do. Marshall! Marshall! I've just been up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Baller twins and a couple of Mexicans. They up there right now? Well, it was a group of 4 men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now.
That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in life, even worse than your lazy eye. All right, let's go. You ride with us again, Marson? Will you help me? I will try. It'd be my pleasure. Ale musi tak padać? How long you been working for the government, Marston? I don't work for the government. Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says otherwise. Are you some kind of vigilante? You don't look like no government, boy. I guess it's complicated. I came because it was made impossible for me not to. You sure are a tight-lipped son of a bitch, mister. I guess I am. I ain't gonna dig this hole no deeper. Ain't you all proud and superior? Don't forget you need us more than we need you. Bill Williamson folded you up like an empty purse the last time, if I remember correctly. Simmer down, Jonah. Listen to your boss, Jonah. There's a good boy. Otherwise, I'll put a hole in your hillbilly head and watch your tiny brain drain out. I'll be honest with you, Marshal. Wisząca skała. No nazwy to mają fajne. Believe me, Marshal. Neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel-mouthed city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Orleans? Ale w sumie faktycznie jeszcze mógłby ten Red Dead Redemption wyjść na PC, no. Co stoi na przeszkodzie? Jeszcze jest tak proste do... Dobra, nie powiemy, że to jest proste do konwersji, no ale no... Czym to się różni od jakiegoś GTA? Oskuluje ich nożem. Ale mogło przestać padać, no panowie. Jak się chowało za osłoną, tak się skakało. O, tak. O nie! To są cheaty! Easy peasy. Nie ma tu jakichś granatów. Musiał być. Ugrałem scream, musiał być. Jedno oczko w górę. Za ten jeden smaczek.
Naprawdę, gry byłyby o wiele zabawniejsze albo ciekawsze, gdyby niektóre miały taki smaczek. No, w większości filmów właśnie tak się robi, że no czasami po prostu musi być ten Wilhelm Scream. Przydałby się jakaś snajpa. Albo coś celniejszego. Wozgeneksa. Co? Ale co ty się stało? Wozgeneks już przestał działać? Przez chwilę. Bo czyli ty. No cóż, co z... No co no, no. Headshot. Keep moving. We need to get to the marshal. We have to help. Quick. Son of a bitch. For Christ's sake. I ain't never lost her. O, w końcu już nie pada. I o wiele lepiej. Fajna muzyka leci w tle. Szkoda, że nie dzieje się to częściej.
No siema. Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives. Just get them cattle back safe. All right. Oh, thank you. Oh, thank you so much. Spoko, spoko. 50 zł się należy. Well done, Mr. Marston. Yes, well done. Now, about Williamson. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum. Say that again. One other thing, Marston. Mr. Johnson, sir. It's Mr. West Dickens. He's missing. Who? Mr. West Dickens, the tonics merchant. He was due in town last week. Oh, the narcotic and bat piss salesman. Who cons housewives out of their money with promises of eternal youth. Yes, him, but I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing him. You hear that, Marston? We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing snake oil merchant. I am so glad to be serving such a wise and respectable people. Come on, Eli. Klówki. Tyle ole klówków. Mam więcej honoru. Jestem honorowym ludziem. Waypoint, co? Podka, chodź, jedziemy. W stronę zachodzącego słońca. O, panie. Płotka. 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 Ja nie chciałem. Twoja śmierć nie pójdzie na marne. Płotka biedna. Biedna płotka. No nic. Muszę na piechtaka iść. Bo już nie mam płotki. Całe miasto na piechtaka. No to sobie najwyżej, no, pochodzę po tym dzikim zachodzie. Popatrzę, jak to jest brzydko, sucho. I tak nijako. Płotko moja. Nie ma tam quick time levela. Chyba nie, ale patrz, kto przybył. Nowa płotka. Dajesz płotka, dajesz płotka. O panie, płotek się obraził. Owak. Ja ci, jak nie lubię takich kanionów. Może faktycznie jakoś speedować. Mogę waypoint sobie ustawiać. Okej, okay, mogę sobie przybliżać. Ale nie mogę waypointować się. Dobra.
No płotka. O, płotka spokojnie. Darzy, jadę płotka. Nie takie rzeczy przeżywałeś. Płotka, wstawaj. Płotka. Płotka. Biedne płotki. Biedny płotek. To był taki dobry zwierzak. No i muszę na pchich taka iść. Znowu. No i w sumie... Tak coś właśnie czułem, że tak będzie lepiej. Płotek. Jest, jest kolejny płotek. Płotko, płoteczko moja malutka. Patrzcie, jaka ładna płoteczka. Znałem go całą minutę, jakby to była wieczność. On był dobrym koniem. No, płotek był najlepszym koniem. Ale umarł. O, patrzcie to. You can save your game from anywhere in the wilderness. O! Pomyśleli o tym. Co to było? No i płotka się znowu obraziła. Co za kuń, no po prostu co za kuń. Ale podostałem jakiś tam outfit. Tu jest fajny. Nie wiem jak to jest, ale fajny. No nic. Dobra, gdzie mogłem save'ować? Nie widzę, żebym mógł tu save'ować. Szukali mnie. Znowu oszukany. O Jezu. Płotka, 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 płotka. Chodź, musimy się save'nąć. Tak niespecjalnie mogę zmienić outfit. Mogę pomóc im w patrolach, ale nie chcę. Mam ważniejsze rzeczy na głowie. Ta płotka mi zaraz spadnie, znowu. Ale na pewno muszę iść dobrze, muszę iść tak. No chcę iść tu.
No tak, muszę, bo to jest kanion w końcu. No dobra. Dziabnąłem jakiegoś jelenia, czy co to jest, salna? Jep, to jest jakiś salen. Nawet nie wiem, po co to robię. O, strzelają. Biedny Salen. No biedny, biedny. A miał marzenie. Nie wiem, choć się domyślam. Biedny Salen. Chciał podbić galaktykę. Dlatego przymierzył się ze żniwiarzami. A skończyło się tak, jak skończyło. Biedny Salen. On miał marzenia. Salen, nie boję się Salen. Kiedy Salen? Ha, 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 ha. Excuse me. Excuse me, sir, you need help? On nie żyje. Mister, you alive? Fuck, fuck, god damn it. Good heavens. Excuse me? I said, no, I'm not okay. Do I look like I'm okay? You look pretty good for a corpse. Praise be. Move up, mister. Time to get you to a doctor or an undertaker. Whichever you need once we get to town. St. Peter, open up them pearly gates. I'm coming home. Come on, mister. Come on. To temu dziadkowi się stało. Hurry, sir. I'm bleeding like a badly butchered hog. You'll be fine. Just focus. You better take the reins. I don't think I'm strong enough. Ale mi się wydaje, bo kojarzę skądś głos bohatera. Gdzie słyszałem go w tej grze? Chyba nawet w GTA. To Armadillo! Godspeed! You're killing me! Just take out the damn wall! What is your name, friend? John Marston. Oh, good God! Out of the frying pan into the fire! Excuse me. How many outlaws can a man encounter in one day? You must have me mistaken with somebody else, friend. My God! They come back and finish me off! That's it! South the salute! Clear the way! Is that all? Praise me! There's still hope! What the hell happened to you? Bandits! Hoodlums! The scoundrels robbed me blind and left me to die!
I can see that. Once again, a victim of my own success. They see a man in a well-cut suit and this happened. Do you know who they were? No idea. I'm not the kind of man who has enemies. You do now. I give so much, still they take. We live in an uncivilized and graceless world, friend. Our makers have a funny sense of humor sometimes. Still, at least I met you, a good Samaritan in wolf's clothes. Good God, Corbett! What have we stopped for? Już, panie, jedziemy. A się do chwila. Zajeździłem konie. Spokojnie, typu. To nie jest płotka, żeby... Nie lubię tego dziadka. Armadillo. We made it safe. You'll be happy to know. Thank you, sir. Thank you. You're a gentleman and a true man of honor. Coming from you, I doubt that means much, but I appreciate the civility. I owe you, sir. And I always pay my debts. Jesus! But if I die, I'm sorry for it. If not, I'll be your man for... Let's get you fixed up first. Then we'll decide what you're my man for. Jej, fejma dostałem, honoru dostałem. Trzeba skupić domek. Wykupię sobie to mieszkanko, bo mogę. Jej, kupiłem sobie... Nie wiem co w sumie. Mieć biedną chałupę. Mieszkanko. No. Lepsza rybka niż pipka. No dobra, trzeba jakąś kolejną misję wykonać. Ja bym wolał to drugie. Trzeba by na pewno. And I can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you a good day, sir. Oh, Mr. Marston, good to see you. How have you been keeping? I'm well, Mr. Mr. West Dickens. Nigel West Dickens of East Cheap London, New Waverly, New York, and Armadillo, New Austin. At your service. At my service. At everyone's service. At the service of science, of knowledge, of life. How are your wounds? Mm-hmm. Much, much better. But then, they would be. Mm-hmm. Would be? I know a cure for all ailments, Mr. Marston. Ah, I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever. Oh, but for you, sir, I'd do a bulk discount rate of $1.95 an ounce. Whoa! 6 ounces or more. That's a lot of immortality. Give it up, old man. That's Mr. West Dickens to you, boy. Give it up, old man. Listen, Marston, I'm broke. But this stuff is good. It works.
I need a healthy young man like you. Come along, let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go. Dobra. To Ridgewood Farm, the sick and needy await us. Oh, the life of a wandering saver of souls. I heard about you, Mr. West Dickin. And I about you, John Marston. Hoodwinking the weak, gullible out of their hard-earned money. Get back on the road! We'll have nothing left by the time we get to Ridgewood. My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold, for heeding such ill-informed scuttlebutt. You're as full of wind as a horse with the collar. For the love of God, try to stay on the road! I have been blessed with the gift of language, and for that I will not apologize. But the West Dickens elixirs speak for themselves. My thousands of happy customers attest to that. If my tonic is such a sham, how do you explain the fine battle in which you find me? Last time you saw me, I was knocking at death's door. You should thank the doctor for that. I reckon you were acting it up worse than it was. Act I can, John. More convincing Othello there has never been, and so shall you, a fair Iago or Cassio make. I don't like the sound of this. Showmanship, John, the flourish, the bow. We are operating in a competitive marketplace. Our product must stand out. And how does this involve me? We're going to use your God-given talents to our advantage. I'm really starting to regret this. I'll drop you off at the outskirts of Ridgewood. That way, it won't look like we came together. Once I'm set up, saunter nonchalantly into the crowd that is sure to be forming. Eventually, I will call you up to try my tonic. After extolling the virtues, I will have you perform a few feats of wonder to amaze and impress the public. Such as? Oh, nothing out of the ordinary for a man in your line of work, I assure you. Best you alight here, dear boy, so no one sees us arriving together. See you shortly, and remember, showmanship! Okej. No dobra. Czyli tu mamy kolejne rancho. Czy też farmę. Jakakolwiek byłaby różnica pomiędzy tym a tym. No ale w ogóle czy tutaj nie ma żadnych, nie wiem, roślinek? Jaka to jest farma, jak tu nie ma, nie wiem, kapusty? Marchewek? Bez sensu. Souls of Chola Springs, gather round, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute chronic sciatic, neurologic or inflammatory pain? Well, I represent the only company that makes the genuine article that cures headaches, neuralgia, earache, toothaches, backache, swelling, sprains, sore chest, swelling of the throat. No taki troszkę nie jest zbyt wiarygodny. Powiedzmy, że no kariery w Mango by nie zrobił. That's the spirit. Ladies and gentlemen, pay close attention. This poor, wretched volunteer, entirely unknown to me, will demonstrate. But can you do this? Dr. West Dickens' own patent tonic. Be you a cowpoke or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and relaxes the cords. It loosens the joints and gives a feeling of youth and vigor to the whole system. Not possible, I hear you say. Well, doubt no longer.
Faith can move mountains, but I ask not for faith. I am a man of science, and today science will be vindicated. Your eyesight has greatly improved. Is that not so, friend? If you say so. That's right, it is. You heard him. What a good sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch. If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess. No to będzie trochę cięższe. Aimbot of an eagle. A to właśnie bez aimbota. To będzie ciężkie. You can now lock multiple target wilds. Aha, dobra, mam przytrzymać. Ej, na pewno. Do not write him off yet. Here it comes. See? That tonic is a sham. Have you ever seen such an eye? Behold the power of elixir plucked out of the sky. Hey! Hey! What? You think you can put a hole in a man's hat and just walk away, do you? They don't work like that around here, mister. Come on! Are you a man or not? A challenge of battle has been offered to our volunteer. Prepare for a display of Herculean brawn. You want to fight, friend? You're dead now. Look at that! Inhuman strength! There it is, skeptics and dissenters. Irrefutable proof. Do not let this opportunity pass you by! Look, he's over there. Go get this him! Ends. Watch out! He's got a gun! No shit! How do you think you are? You ain't leaving here alive! Marvelous shot, dear boy! Kind of deadly accuracy that can only be afforded by the West Dickens elixir. Come, I have plenty for all. No harm in trying one bottle, I suppose. McPhee lepszy. I think that went kind of well, don't you? I'm just glad to na razie. Czy mi się wydaje czas przeklęte? Wait, sir, I've been thinking about your predicament, and I think I may have an idea. I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Beware of the Greeks bearing gifts, sir. Williamson had better beware. We will make them into Trojans. I don't ride the gate. I want you to go and see my old friend Seth. He can come across as a little curious, but I'm sure you two will get on. He's a most often mounted in this channel. He's very devout. Why see him? Because between him and you... Za dwa tygodnie wychodzi w prequel Until Dawn? Prawdę mówiąc, pierwsze słyszę. To w grze, no właśnie nie. Za oknem.
kurde. Jak nie dresy po derby Krakowia Wisła. Teraz kolenda. Przypał za przypałem. I będzie ekskluzja na PSVR. O, to szanuję. Bądź moim konikiem, koniku. Ło ten kuń. Nazwa gry to The Impatient. Czekaj, Impatient to jest związane z Until Dawn? Myślałem, że to jest jakaś osobny tytuł. No jeźle. Koniczku, opanuj że się. Ja mam się z tobą męczyć. Fabuła Impatient dzieje się 60 lat przed fabułą Until Dawn. Wow. Nice. Mighty impressive, son. Good job. O, mogę sobie coś kupić. Jakąś stodołę. Patrzcie, to od dzisiaj moja stodoła. O ile to można w ogóle stodołą nazwać. Aha, to się wynajmowało na jedną noc. Aha. Istenżeli, pociągi. Tego już będę marszał, jakiegoś seta. Ło, w pokera sobie muszę zagrać. Płotka, chodź. Chodź, płoteczka. Jedziemy do miasta zagrać w pokera. Przy okazji wypadałoby złapać jakiegoś konia. Bo jak rozumiem, mam powiedzmy pewną stajnię koni, które mogę wykorzystywać. A jak mi te wszystkie konie znikną, to już koni nie będę miał. Będę musiał na piechtaka chodzić. Przynajmniej tak myślę. A prawdę mówiąc, widzę, że tu pomimo, że jest taki jakby system kalmy, że możemy być bardziej dobrzy, bardziej źli. Ja ci dam. Co mi tu spadło? A, to.
Jeszcze fajnie byłoby jakiegoś kunia znaleźć po drodze i sobie go złapać. Ale nic nie widzę. Co wy tak krzyczycie? Ja tylko szukam miejsca, gdzie mogę przywiązać konia. Matko Boska. O, znalazłem. No dalej, gdzie mogę tego pokera zagrać? Nie, w tym budynku, ale... Chyba nie mam dostępu do pokierowni. Na. Chyba no co mogę. No dobra. Jak nie, to nie. O Jezus. Lecimy. Ah, since you're here, you want to make yourself useful? Not particularly. Listen, son, I know you got a mission. Right now, I need another gun. Why? What's happening? I've had this problem for months with this group of bandits. Getting drunk and murdering settlers. Last night they went to a big place up near Ridgewood. They burnt the place down, killed the men, burning most of them alive, and raped the women. Women folk then got their throats slit. One of them survived and walked in here this morning. Anyway, we got a posse gathering up near Ridgewood. Will you ride with us? All right. No dobra. It's gonna be a bloody job. Huh. I don't think I know any other kind, sir. No tak. On wie, jak się wziąć do roboty. I wouldn't be so dismissive of science if I was you. Times is changing fast. He's no more a scientist than I am a priest. But people can spend their hard-earned money however they please. He's certainly a character, that West Dickens. I can't understand a goddamn word he's saying. A more flannel-mouthed Funko artist I've never met. Hey, Marshall, see those vultures? We should check it out. Marston, Eli, go see what it is. No i wszystko jasne. A koniki nawet. Mogliście chociaż je oskulować. Mogliście chociaż ich wszystkich obrabować. Chodź, płotka. Tu select a new weapon. No dobra.
Winchester repeater, repeater carbine. Let's go. Będę miał Winchester w takim razie. Zaczyna się robić ciekawie. Aż mi się przypomina jedna z pierwszych misji w Shadow of War, kiedy śledziliśmy właśnie po trupach jakiegoś worka. Jakieś nadzwyczajne to nie było, ale nawet. Ej, ja tu byłem, ja tu nocowałem. Dokładnie tutaj nocowałem. Płotka, spokojnie. Więc czas zajrzeć do kibla. To deski się tak rozwalają. Of. Jakie to jest. Jakie to jest chore. Ja pierdziele. No, on już nie w stanie. Bandyci? Kurde, lekko mówiąc. Bandyci, którzy urządzili sobie rzeź. Thank you.
They can run for it when it's clear. Thank you. They said they were gonna kill us all. No, ale już to nie zrobił. Chyba. Look like that's all of them. Let's see how the hostages are doing. Oj, cio. To jest dziki zachód. Ale fajnie, że dostosowuje szybkość do kompanionów. I wydaje mi się, że to Rockstar nawet zrobił lepiej niż Wiedźmy, niż Redzi. Bo Redzi dostosowali prędkość naszego kompaniona do nas, a my dostosowani do tych, którzy nas prowadzą. Bo to tyleśmy już na przykład w Wiedźminie, że kiedy nie my byliśmy prowadzeni, to dostosowali się do naszej szybkości. Skąd się to wzięło na... Tak... po prostu. Biednego konika uszyliłem. Matko, ile was tu jest? Gdzie jest Wilhelm Scream? Easy peasy. Go zabijemy. Jestem przekonany, że on ucieknie. Ale fame mi się za to zwiększa. Jestem coraz bardziej honorowym człowiekiem. A myślę, że będę szedł bardziej w tą karmę honorową. Znaczy, to nie będzie tak trudne jak w przypadku Infamous.
Czyż infamous. To wracamy do miasta, co? Oj, przydałoby się tu fast travel. O, jakaś misja z Bonnie? To może być ciekawe. To pojadę w takim razie do miasta, będzie szybciej. I stamtąd wezmę sobie szybką podróż. Ciuchcia! Ciu. No, jesteśmy w mieście, a tu mamy kajoce. Dajcie mi tę misję od Bonnie. Domyślam się, że to będzie ostatnia misja jej. Takie przeczucie. The Burning. Ogień. No tak, pewnie podpalą mi farmę. I my będziemy bronić. No tak, zaczynają się problemy. Mówiłeś co na ciebie czeka w lutym. Wypłata? Kolejna? Taki oczeka. Batman. Nah. Myślałem, że coś fajnego. Batman. You're probably right, but I can't help worrying. He's all I've got. Don't you have any brothers or sisters, Miss McFarland? I had six brothers, but five of them died, either from sickness or foolish choices. And the other one? He left for the East and never came back. Must be getting on for 10 years ago now. He's a high and mighty banker in New York, according to his last letter. He should be here helping you and your pa. I don't want his help. No, like a night to high quality, but next time. But when I see those city fellers liczę na to. Railway, all dressed up like a sore toe, I fear a little. Oh, just more talking. Nah. I come as a little more talking. Nah. I come city miała dobry soundtrack, więc było odrobinkę lepsze. Jestem święcie przekonany, że jej farma będzie stała w ogniu, jak wrócimy. Do you really want to know?
It's disgusting. You never met the men I killed. I heard the way you talk about that gang you were in. Like there was some twisted morality to what you did. We all have a code. Only some of us don't realize. The outlaw with the code? How wonderfully romantic. The reluctant murderer, the noble criminal. There's nothing more depressing than a man who's found a way to think the bad into good. You're upset, Miss McFarland. Killing's killing, Mr. Marston. No i tam, oj tam. Look, Mr. Marston, the barn is on fire. A nie, mówiłem. Nie, wcale tego nie przewidziałem. Ikam najdzie nadal na UE3, a zobaczysz jak tej. Jak tam jest siwa. Update. Wow, Uncharted. No wcale tego nie przewidziałem. Ale te konie są głupie. Chodź moja płoteczko. Znaczy to nie jest moją płoteczką, ale powiedzmy, że tak. Spoko, ale kto to zrobił? Wszystko jasne. No spoko. No trzeba się iść razem wyspać. Oj, trzeba. Co tam płotka? Tak czeka grzecznie pod drzwiami. Dobry konik.
Zmęczony jest się chopie, dopiero ósma. No i dobra. To będzie tyle, jeśli chodzi o Red Dead Redemption na dzisiaj. Ja jestem naprawdę całkiem spoko. To jest po prostu GTA. To jest GTA w klimatach westernu. To czuć, aż za bardzo. Jest już jest przyjemne. Jest bardzo przyjemne, to muszę przyznać. Spoko tytuł, Eilig, który leci jak zbicza szczeliu, prawdę mówiąc. Gramy 3 godziny i prawdę mówiąc, ale nie wiem, kiedy to zleciało.